Dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, pada malam hari ini kita menyambung pelajaran kita bab yang keenam pada menyatakan ikhlas. Ikhlas itu bahasa Arab. Arti ikhlas itu asalnya bersih. Nah, ya, kita ni paling kada mamandirakan dahulu ya kalo. Mamandirakan, amun nang mamandirakan ni ikhlas belum tentu jua ya kalo. Yang penting kita sampaiakan dahulu pelajaran-pelajarannya kaya apa supaya kita itu kawa ikhlas. Itu yang di luar tuh suruh masukkan. Muat aja lagi, masuk, masuk, masuk. Buka aja ya, tak. Masuk. Nah. Jadi, pelajaran yang kita pelajari sekarang ini adalah menyatakan ikhlas. Kita baca dulu. Katahui olehmu bahwasanya ikhlas itu, jar sidin, menunggalkan Allah Ta'ala pada segala taat dengan kasad, dan yaitu bahwa menghendaki ia dengan taatnya itu akan semata-mata menuntut hampir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada akan sesuatu yang lain daripadanya. Jadi, ujar sidin, ikhlas itu menunggalkan, artinya kita itu mengkhususakan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada segala ibadah-ibadah, pada segala ketaatan-ketaatan dengan kasad, dengan tujuan. Kanapa maka kita baibadah? Karena Allah nih, karena ada tujuan. Tujuannya semata-mata menuntut hampir kepada Allah Ta'ala aja. Kadada tujuan nang lain. Ini ikhlas nang murni bujur tu ya kalo. Baibadah mulai bangun guring sampai guring pulang, napa haja nang kita gawi tuh. Ibadah nang wajib kah? Ibadah nang sunat kah? Nang kita gawi tuh. Itu pertama tujuannya Allah. Tujuannya ibadah kita tadi itu menuntut hampir kepada Allah. Arti hampir tuh supaya kita parak lawan Tuhan gitu ja. Kadada tujuan lain ja sidin. Seperti puji manusia, harta benda, dimuliakan orang dan lain sebagainya, tujuan-tujuan dunia tuh kadada. Jadinya baibadah tuh bahasa kitanya karena Allah dah sudah. Cuma kita ni ya julun tadi minta maaf aja pang, kita manyambat haja dahulu, kita ya kalo mangisahakan dahulu. Kalau wajar pian misalnya tuh guru gan kada ikhlas jua aja. Sarah ai napa kah? Pokoknya kita belajar dahulu. Inya ikhlas ini nih ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi kita nih pernah manakunakan ikhlas lawan malaikat Jibril. Napa, wahai malaikat Jibril, ikhlas tuh? Urang betakun lawan Nabi nih, "Ya Rasul, apa itu ikhlas?" Nah, jar Nabi, aku nakunakan lawan malaikat Jibril dulu. Artinya Nabi gan jua kada tahu nang kaya apa garang ikhlas tuh, nang bujur-bujur ikhlas tuh nang kaya apa. Kita ini kan nyambat aja pang ya lah, nang ikhlas nih jar, ikhlas banar sidin tuh jar. Nang tahu ikhlas itu Allah Ta'ala aja. Kita ni muntungnya aja pang kisahnya ya lah, ikhlas, ikhlas tuh. Cuma nang tahu bujur ikhlas tuh Allah aja. Nah, lalu Nabi betakun lawan malaikat Jibril. Jar malaikat Jibril, "Hatta as'ala anhu Mikail." Aku nakuni Mikail pang jua tahu kada. Artinya pelajaran ikhlas ini ngalih. Nabi betakun lawan malaikat Jibril. Malaikat Jibril betakun lawan malaikat Mikail. Jar Mikail, aku nakunakan aja lawan Allah Ta'ala aja langsung. Lalu ujar Allah Ta'ala di sini, "Al-ikhlasu sirrun min asrari, udi'uhu qalba man syaa min ibadi." Dalam riwayat lain, "Al-ikhlasu sirrun min sirri, istauda'tuhu qalba man ahbabtuhu min ibadi." Jadi nang ngaran ikhlas itu ujar Allah Ta'ala langsung nih. Kan ya julun tadi nang tahu ikhlas itu Allah. Ada kita nih ya julun, kita nih kisah-kisahnya ja ikhlas, ikhlas tuh. Kok ikhlas insya Allah aja. Mudah-mudahan kita belajar barang ikhlas dulu ya Allah. Nah, jadi ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas itu adalah sirrun min asrari, rahasia daripada rahasiaku. yang aku titipkan di dalam hati orang nang aku kehendaki daripada hambaku. Ada riwayat lain, ikhlas itu adalah rahasia daripada rahasiaku yang aku titipkan ke dalam hati orang nang sudah kucintai daripada hambaku. Nah, jadi artinya urang tu kada bakalan ikhlas, kada kawa ikhlas kecuali urang tu sudah dicintai Allah. Amun kita nih belum sempurna ibadah kita nih lah, nyata Tuhan belum cinta lawan kita sudah. Jadi urang nang ikhlas bujur-bujur itu, jar Tuhan, itu sirrun, itu ampunku haja itu. Rahasia tu kada kubariakan lawan urang barataan. Ini urang-urangnya haja, urang tu sudah kusayangi, urang tu sudah tuhuk baibadah, hanyar kubari ikhlas. Amun urang tu hanyar haja timbul ka langgar, pada ikhlas misalnya, hanya sakali turun sudah hamba, alhamdulillah saurang ikhlas banar pang ja, kadada paksaan, ni dari hati saurang ja. Hanyar turun sudah bakisah ikhlas sudah, tu nyata kada ikhlas sudah. Karena urang nang ikhlas lawan Allah Ta'ala itu, inya tuhuk sudah mahamba lawan Allah. Inya sudah dapat cinta Allah, hanya dibari Tuhan. Karena ujar Tuhan, ikhlas itu sir, rahasia aku aja. Aku lawan inya. Kada bakalan kubari, jar Tuhan, kecuali urang tu sudah dapat cinta daripada aku. Jadi mun urang tu ibadahnya balang kambingan, apalagi sembahyang misalnya baju lapis saja, kadang baju Golkar, baju P3 misalnya, kadang-kadang nah macam-macam ai, kada sempurna lagi ibadah kita, itu nyata sudah pandirnya wara tu ja. Tapi kalau urang tu sudah tuhuk, sudah nuntut ilmunya rajin, pengajian rajin, kemudian pulang napa, sembahyang bajamaah bilang kada tapi ada tatinggal, kena hanya dibari Tuhan ikhlas tadi tu. Nah, jadi kada kawa ikhlas tu nang pangarannya mahadangi. Saurang ni handak ai ka langgar jar, handak ai ka masigit jua, handak ai balajar, cuma hati kada ikhlas lagi jar. Jadi ikhlas itu tu gawi dahulu kaitu nah. Hanyar datang ikhlasnya. Urang nang satahun 2-3 tahun kan belum tantu lagi, ya kalo. Azan, ya kalo, bagus azan lagunya, bah, kaya nang bila sidin tu azan ja asa di Makkah jar. Ya lah. Bah, nah, bagus banar pian azan tadi, luar biasa. Aku ja bila ikam azan senang tu pang, rajin azan. Ikam jangan azan, aku ja azan, buhannya katuju aku azan jar. Nah, ya lah, buhannya katuju itu begawi haja dahulu. Maraha kada ikhlas dahulu nya, karena ikhlas ini belum datang lagi. Kaya kita tu lah, apalah, baca Yasin, ya kalo. Baca Yasin itu kada lagi sudah, karena kita kebiasaan bila malam Jumat baca Yasin tu, pian ambil Yasin baca lagi. Kadada lagi sudah nang minta pahalanya. Handak minta, aku ja ada si anu pang ja. Kadada lagi nang itu. Nah, seketika itu kita maambil buku Yasin, nauzubillah turjaun, ja habis, maksudnya kan nya Yasin turjaun wara pang. Habis sudah. Takuni ja, kira-kira di hatinya tu adalah nang maharap macam-macam. Kadada lagi sudah, karena biasa sudah. Tu ibu-ibu ya kalo nah, pian kawin lawan laki pian tu misalnya sudah 15 tahun bakaluarga. Jadi bemasak subuh, bemasak tangah hari, itu kada salang mencari pahalanya lagi sudah. Pokoknya bila pagi, abahnya makanan, eh kakanakan bangunan, ayo makan, nasi sudah siap ja. Itu sudah, itu nah ikhlas itu. Aku malam ini nih handak subuh nih bemasak. Napa dulu nih, bila aku masak, ke pasar kah, Banjarbaru kah, ka Ulin kah, baju ka salambar ja. Nah, itu tuh masih anu lagi, belum ikhlas lagi. Itu urang hanyar kawin aja nang kaya itu tuh biasanya. Nah, tapi kalau sudah urang nang sudah bemasak, dahulunya kaya itu jua pang, ya kalo. Minta nilai jua asalnya. Bila nang kaya apa, nyaman lah yang masakan ulun nah, mie haja batampai banar. Hah? Mie haja nyaman lah, mie-nya lah aja. Jaka nang opor putih kah, anu, ayam napa kah, ayam panggang, nyaman lah yang ja. Ini maulah mie, ya kalo, lawan hintalu bajarang. Nyaman lah yang mie-nya lah aja. Kan itu aja betakun kita. Jana laki hambar aja. Ini kurang bumbu pinanya nih. Praya jar. Praya jar. Ulah surang handak mie jar. Nah, pamulaan kaya itu aja dahulu. Tapi kena maulah pulang kena. Maulah pulang kena. Jadi kada lagi sudah dicaci kah, disambati kah, diambung urang kah, tatap ai jua nya bemasak haja sudah. Nah, itu ikhlas ngarannya. Itu jadi ikhlas itu tuh bukan datang atau ikhlas dulu hanyar begawi, kada. Kadang-kadang orang ya, ada orang mau baca, anu, ulun handak ai jua guru ai ka pengajian, handak ai ka masigit jua, cuma hati kada ikhlas lagi jar. Niatnya macam-macam aja han jar. Kalau ku sombongin aja. Kada mau pang nang kaya itu tuh ya lah. Gawi dahulu, turun dahulu. Imbah sudah turun, gawi, kena Tuhan bisa ya membari ha. Nah, jadi ya kita napa ngarannya tuh, nang sudah nang cari pian gawian nang ikhlas napa? Ka langgar misalnya, sudah jadi kebiasaan sudah. Ya kada apa-apa ya. Kada baurang kada apa-apa jua. Mun urang mamuji alhamdulillah, munnya kada mamuji pang kada apa-apa jua. Nah, itu ngarannya ikhlas tuh. Tapi mun masih haja kita tuh napa ngarannya, aku handak ai bamasak-masak di rumah nang macam-macam, tapi laki ulun tuh kada bisa lalu marak mahibur nih nah. Nyaman kada bisa nang apa jar urang tuh ini, apa tuh ngarannya, apa bahagia atau apa, mau mahibur bini tuh napa ngarannya tuh? Hah? Maambung tuh nah kada bisa. Kada bisa maambung, kada bisa romantis. Nah, romantis bahasanya. Kada bisa lalu kan laki ulun tuh ya. Masak nyaman kaitu wae sidin. Nyaman lah anu lah. Dede aja. Makasih lah aja. Paling kaitu aja. Jakanya tuh masya Allah. Masya Allah luar biasa hari ini. Aku ni untung banar balaki babini ikam ni sayang aja. Jadi jar bini, cium dulu aja. Nah, hanyar mau besorong pipi ya kalo. Cium dulu aja. Nah, inya amun kada dipuji-puji nang kaya itu, kada mau besorong. Itu berarti kada ikhlas lagi. Iyalah, bujuran kada? Nah, itu survei membuktikan sudah nang kaya itu sudah. Amun kada nang survei di rumah saurang dahulu nyata dahulu. Banyak lo dasar kaya itu bibinian tuh nya kada minta duit macam-macam kada tuh lah. Yang penting adalah sedikit napa disambat. Masya Allah nyaman. Wah, rajinnya ding lah. Napa kah diambung-ambung dahulu? Itu menandakan kada ikhlas itu dahulu. Nah, cuma ya itu pang kita nih sambil dilajari, sambil dilajari. Aduh, salah lagi kita nih kan lawas sudah. Anak sudah tiga, anak sudah ampat sudah. Ini kan sudah anu ya. Bini si anu tu pang itu ja lakinya bila imbah tuntung bemasaknya tolak jalanannya, nya ka kolam renang tulakan kena aja. Pian ni kada bisa lalu mahibur bini ja. Bini suruh bemasak macam-macam kadada surprise-nya tu nah kadada lalu. Nah, itu ayo ha dulu sementara gawi ha dulu memasak ja. Kaina mungkin mulai sudah anak ganal, anak SMP sudah hanyar dapat ikhlas tuh. Nah, kada lagi biar nang laki bemamai bemasak aja masih. Kada maraju nang rajin, masya Allah bila maraju batatapas kada hakun, bemasak kada hakun, kemudian tahi ayam di mana-mana kada mana tuh nah. Sia-sia aku basasapu kada dipuji-puji jua. Bemasak macam-macam kada dianu jua. Pokoknya pian tuh kada romantis ka ai ja nah. Misalnya tuh ya kalo kira-kira ada pang di sini nang kaya itu saku ah. Jadi pina tetawa jua nih. Sama guru aja nah. Ya nggak? Nah. Jadi ikhlas itu lah barataan kita nih. Gawi dahulu. Gawi dulu. Kita pengajian turun ya turun ulun misalnya. Nah, ya lah, mulai dahulu belajar ikhlas jua ya macam-macam ai. Mun pian ada menyangui ulun alhamdulillah. Tapi tetap aja kita datang belajar, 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 belajar ikhlas dahulu. Amun kita mahadang-hadang, mahadang-hadang tuh pabila datangnya. Sedangkan syaitan ini kada membariakan kita beribadah. Kemudian ikhlas jua bebulik ya kalo kada jadi. Nah, jadi nang ngaran ikhlas itu ujar ulama menunggalkan Allah semata-mata Allah aja dengan segala ibadah dan ketaatannya, tujuannya inya handak menuntut hampir, handak menuntut ridha Allah Ta'ala aja. Pokoknya yang penting Allah ridha. Siapakah menyambati aku sarahnya. Itu ikhlas tuh ya Allah. Biarkan anjing menggonggong, kabilah tetap berlalu. Nah, bila sudah baik tuh sambati urang bah, mentang-mentang baduit sidin ai tarus mandanai ja misalnya. Biar aja. Mun tamandak di situ, kada lagi kita ampih baamal ngarannya. Ya, alhamdulillah, nah, asa lain anu asa di Raudah ya kalo. Nang umrah tahun ini, nah, mudah-mudahan kaumrahan kita barataan. Bayang, nah, kaya ini luar biasa nih ya Allah. Baganti salumur kita nih pinanya nih. Abang ya Allah, luar biasa. Ini masjid tingkat internasional nih langgarnya nih luar biasa. Alhamdulillah. Pokoknya bersyukur aja sudah. Nah, cuma belajar, jangan Nah, ada ikhlas anu aku nih asa kada anu sambati buhannya jua aja, sia-sia jua aja. Nah, macam-macam. Jangan, gawi aja tarus kita. Nya Allah Ta'ala aja. Tuhan bisa aja menilai. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, ujar Tuhan. I'malu wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Gawi, i'malu, baamal ha, maka Allah akan memperlihatkan amal kamu itu kina. Kina ada aja hasilnya kina. Ya dahulu tu jar abah pangasuh pamangkih tu, Kiai Haji Mahfuz Amin. Banyak urang balajaran di rumah. Yang kalau sudah mulai di rumah kan, urang bahari tu maulah pondok tu di rumah dahulu. Pina urangnya banyak, baulah, baulah, baulah kaya itu. Ada wahini urang maulah pondok ni, maulah pondoknya dahulu, urangnya kadada lagi. Urangnya kadada lagi yang lah. Mbah sudah urangnya anu, hanya anu dahulu tu balajaran. Kayaknya pindah anu ka musala, pindah baganal akhirnya. Nah, jadi bapadah lawan guru Anang Sya'rani. Ya, sidin tu bakisah tu lah. Jadi guru ulun ni guru ai anu ya ada balalajaran di rumah lah, cuma pina babanyak sudah. Ulun ni handak maulah pondok kaya apa? Jadi jar sidin, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Ikam gawi ha dahulu. I'malu, gawi dulu. Kaina Allah akan lihatakan aja amal ikam tu. Ikam malihat haja hasilnya kina. Kada usah nang macam-macam, pokoknya lajari urang, lajari urang, malajari, lajari, kina ada aja hasilnya. Mun kada di dalam dunia malihat, pasti di akhirat malihat sudah. Nah, amun kita bekisah, bekisah macam-macam, paling urang, "Masya Allah, alhamdulillah, pian leh, alhamdulillah." Itu aja, memberi duit kada jua. Kita bekisah lawan urang tuh pujian-pujian ni kada memberi bekas jua. Kita dipuji, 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 "Masya Allah, luar biasa di komplek pian tuh, guru lah, luar biasa ini." Sakali aja kita berbuat kesalahan, kada datang pengajian kah? Tadudi kah di rumah pian ulun datang, misalnya lah. Bah, parai sidin sakalinya aja. Hilang barataan. Bah, dikira macam-macam ai. Jadi kita lawan manusia ini kaya itu pang sudah. Ujar Imam Syafi'i, kalau ikam mengharap ridha seluruh manusia, kada bakalan dapat. Kalau ikam tu baamal, baamal, baibadah, napa kagawian, handak supaya urang salanggaran ni katuju, lakian binian sakomplekan, sudah menyumbang macam-macam, macam-macam, tujuannya supaya kada ada yang mencela lagi, kada bakalan, jar Imam Syafi'i. Pasti ada nang mencela. Oleh karena itu, ikhlasakan lagi sudah. Ada haja Allah Ta'ala sudah. Nah, jadi Tuhan akan membalas di dunia bisa, di akhirat bisa. Yang penting baamal dahulu. Tunggalkan ibadahmu semata-mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napa kah? Ya, contohnya binian bemasak, ya, kono pengajian misalnya. Apalagi sakulah membantu urang, ini macam-macam dah. Jangan, jakanya kawa tuh kita nih lah, jaka kita baamal itu atau bersedekah karena napa kah? Itu nang kaya kita behira. Imbah behira, brup, brup, ya. Kada bekisah lagi imbah tuntung ka WC itu. Ada pian suah imbah behira tu bekisah? Insya Allah. Ganal banar tahiku tadi, jar. Anu jar, bah, nyaman banar behira aku tadi, jar. Jarang bekisah nang kaya itu. Aku, ya lah sudah behira. Nah, udah serahkan aja. Nah, itu. Cuma ya julun kita nih pandirnya aja dahulu nih lah. Pandirnya aja. Nah, belajar ya sambil. Jangan jua pian bah pandir wara sidin aja. Kada sidin kada ikhlas jua aja. Nah, seuzan pulang pian badahulu. Mun paguruan nah pulang seuzannya pulang. Kinya lagi sudah. Siapa lagi nang malajari pada guru lagi ya Allah. Nah. Sama jua sidin gin kada ikhlas jua. Jadi kisah, makanya ujar Siti Aisyah radhiyallahu anha, siapa nang merasa dirinya ikhlas berarti ria tuh. Siapa nang merasa dirinya ria, ikhlas tuh sidin. Aku ni kayapa baamal asa kada, ya asa ngalih mencari ikhlasnya aja aku ni nyahan ja. Nah, itu berartinya belajar ikhlas sudah. Nya berarti membaiki hatinya terus tuh. Tapi kalau nang kisah baik terus, kisah ikhlas terus, tuh kada ikhlas ngarannya. Nya bila kita tuh seorang alhamdulillah aja. Ikhlas ni, ikhlas ni kita kada tahu. Nang tahu tuh Allah Ta'ala aja. Tapi kita kisah-kisah ikhlas terus misalnya, itu ujar Sayyidatuna Aisyah, itu adalah orang murain ngarannya, orang nang ria. Nang ngaran orang-orang nang ria itu, ya inya mangisahkan keikhlasannya, padahal kada. Nah, orang nang mangaku ria, mangaku ria, ya kalo, nya parasaan hatinya, ya Allah, asa kada barasih lagi aku, kayapa kah aku sembahyang ni, menyumbang ni, kayapa kah aku beribadah ni, kayapa kah ini, asa kada ikhlas aku ni aja. Itu orang tu berarti handak ikhlasnya sudah. Orang tu handak ikhlas, belajar ngarannya ikhlas sudah. Terus kemudian, nah, ini panjang jua ikhlas nih kita nih. Oh. Dan bahwasanya sudah seperti, jadi tidak ada tujuan sesuatu yang lain daripadanya, seperti puji manusia, kadada. Nah, manusia mengharap pujian, ya Allah. Kita ni kaini, bilanya baik kita puji, kita kalau manusia nih, bilanya kada baik kita hina, itu biasanya. Kadang-kadang nang baik gin dihina urang, apalagi nang kada baik. Jadi kaya Nabi kita contoh tu lah. Nabi kita tu jaka maasiakan nang, "Ya Muhammad, singgah dulu, ya Muhammad." Singgah, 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 lambat sampai. Tapi kalau sudah kita sudah baik tujuan kita nih, sudah yakin bujur sudah lillahi ta'ala sudah, dah gawi ja lagi sudah. Biar kaya apa haja urang manyambati, biar kaya apa haja urang maurahakan misalnya, kada usah dihirani lagi sudah, karena kita sudah lillahi ta'ala sudah. Belajar lillahi ta'ala tuh. Dan harta benda jar sidin, dan dimuliakan, dan lain-lainnya daripada segala tujuan dunia. Nah, jadi urang nang ikhlas bujur-bujur itu inya kadada lagi sudah minta balasan untuk seluruh napa haja nang nyaman-nyaman dalam dunia nih. Kadang-kadang kita tu lah bisa kada ikhlas napa ya. Baik sudah, bagus, bagus sudah. Tiba-tiba ada nang manyambati kita. Ada nang mahina kita, padahal kita ni misalnya lah, urang barataan maambung kita, seikung aja nang kada. Nang seikung ni kita musuhi banar ta. Ikam aja nang kada mamuji aku jar. Mun nang lain sawarat ni saguntung manggisan tahu lawan aku nih. Bungul banar ikam ni jar. Ayolah kada manolaknya sudah. Nah, itu kada ikhlas ngarannya tu. Nah, dihina macam-macam ai. Jangankan pian misalnya binian lakian sudah pian tu baik ya Allah, sudah baik, sudah ada aja kurangnya masih. Ya jangan bemasak sudah, ma bang kaya apa pian ni lagi, aku ni sudah melayani pian ni sudah 15 tahun sudah, sudah 20 tahun sudah. Kan masih haja maungkit-ungkit kekurangan ulun lah pian ni lah. Ulun mulai kaya ini pang sudah urangnya sudah aja. Nah, kalau kita mencari-cari nang kaya itu ada ai kurangnya terus. Jadi biar aja sudah, tutupi ya lagi sudah, nang kurangnya ditutupi, ya tu nang kada pina-pina nang kekurangan apa, nang kelebihannya disyukuri, itu aja. Jangan kita mencari-cari nang, apalagi maungkai kamaluan urang makinnya. Maluan saurang kan kulir maungkai apalagi kamaluan urang. Nah, jadi ikhlas lillahi ta'ala. Tujuannya akhirat aja. Terus, dan bahwasanya ikhlas itu satu kalakuan hati yang dipuji. Artinya, ujar ulama, ikhlas itu satu amalan. Satu amalan jua. Kaya kita sembahyang tu zahir. Sembahyang tu zahir, bazakat tu zahir, puasa tu zahir, amalan-amalan zahir. Tapi kalau syukur, sabar, ikhlas, itu alahan pada sembahyang lagi. Nilainya larang itu. Ibadah zahir, batin. Ibadah hati nih. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Tapi jar Tuhan, aku kada memandang kepada rupa kamu, kada memandang kepada jasad kamu, tapi nang kupandang tu hatimu tu nah. Ya tadi syukur sudah, belajar sudah. Nah, wahini menerima aja sudah, kada lagi emosi sudah. Alhamdulillah kalau sudah ulun belajar syukur sudah aja nah. Udah. Ada apa-apa kekurangan-kekurangan, udah menerima aja, sabar aja sudah. Itu ibadah itu. Ibadah nang paling berharga di hati ini nih. Sabar, syukur. Napa lagi? Ikhlas pulang ya lah. Ikhlas. Nah, makinnya lagi sudah. Jadi sembahyang biasa aja sidin tu. Puasa Rajab aja kada puasa sabulanan. Undangan tarus ya Allah misalnya. Handak puasa sayangnya han. Lalu kada tapuasa. Nah, mun kita nih malah barataan ibu-ibu jua. Kita nih ulun termasuk jua. Mun kita nih kada tapi kawa beibadah nang zahir nih. Sembahyang kita sembahyang sunat haja bulik badahulu ya kalo. Kada salat ba'diyah qabliyah bilang jarang terlihat. Kemudian pulang napa ngarannya tuh? Ya puasa Ramadan nih pang nah. Ini kan bulan Ramadan mah, Ramadan pulang, ija puasa pulang kita leh jar. Mudahan ai musim dingin jangan. Udah berniat sudah. Mudahan ai hujannya. Jaka istilah kana panas tuh bilang nang kada kawa, jakanya kada wajib tuh kada puasa ya lah. Napa buktinya? Ya nang sunat-sunat kada tegawi. Nah, untung takawan bubuhan langgar ya lah. Takawan nang rajin puasa, kita isuk puasaan lah aja, isuk bagus puasa aja. Rajin nuntut ilmunya, nah ada ya puasa. Coba kada belajar-belajaran, dasar kada puasa jua ai. Nah mun kita nih lah, amal zahir nih, kada banyak sudah. Lagi celingan, ya Allah kita malihatakan wara ai. Mana lagi 2000 tadi oleh jar. Nah, 2000, lagi 1000, 5000 hilang nolnya sabilah pulang. Cuma ada 10.000 nih, buat kada, buat kada aja. Pina nang menutupi banar dikira banyak, hanya 2000 jua ai. Nah, Menutupi. Nah, supan ya lah kaya itu tuh bedanya tuh. Amun kita kada kawa amal zahir nih, udah kita panyabaran. Bujuran, panyabaran aja, sabar. Ini nah, karena ini larang harganya. Sabar. Syukur bila diberi Tuhan nikmat, ya lah. Jangan mengeluh terus. Muha bilang nang kada rata terus. Nyata ai kada rata, ya lah. Muha ni ngalih banar nah. Muha ni kaya apa? Orang nang senyum. Ini muha sidinnya kasihan kita. Ya. Anu, kam kada nyaman ya. Oh, coba saja syukur-syukur pang, ya lah. Banyak haja lagi nang sakit pada kita nih. Nah, itu ibadah itu. Itu larang harganya. Disyukuri nikmat, sabar sudah kita pelajarakan. Tambah pulang ikhlas lawan Allah Ta'ala. Bemasak ikhlas, begawi ikhlas, membantu orang ikhlas. Jangan tapi bekisah lagi. Inya ikhlas ini kan tandanya itu, di antaranya ujar ulama, tanda orang ikhlas nih lah, istiwaul madhi wa dzammi minal ammah. Sama pujian lawan cacian tuh sama aja. Kadada maubah gawian kita. Nang kadua, tandanya nisyanu ru'yatil amal fil amal. Lupa lawan gawian kita nang kita ni sudah sumalam baamal. Kada ingat lagi sudah. Artinya jangan tapi dikisahkan lagi nang kita gawian nang baik-baik kita tuh nah. Tahun tadi aku aja sampai nang 10 tahun ingat kita. Gawian kita nang baik-baik bekisah, nah itu kita hilang kena. Ada orang madahakan dulu, ada pernah kita pengajian juga tuh. Kada hilang seberataan, kalau guru ilmu kada ikhlas lo jar. Jadi jar kita, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza." Jangan engkau batalkan pahala sedekahmu dengan bahasa sambat dan menyakiti. Pokoknya bila bekisah-kisah tuh bisa hilang pahalanya. Kada kalau aja. Nah, sebab sidin nang ini panyambatan orangnya. Sidin nang ini bekisah-kisah kebaikan, bos si anu tuh aku mau umrahkan dulu, bos si anu tuh seberataan dikisahkan terus. Jadi kita bekisah, hati-hati hilang amal. Kada jua kalau jar. Kada hilang jua kalau nya, palingnya bakurang kalau guru leh jar. Ya bakurang gen sayangnya jua. Jadi kita itu pang sudah penyakit kita nih. Cuma ya bila kita ingat nang kaya ini pelajaran kaya inilah, astagfirullahaladzim. Ah, kada jadi, kada jadi, kada jadi entah. Napa pian bekisah napa nih? Kada jadi gen entah. Nah, tutupi. Kadang-kadang syaitan nang ininya menyuruh bekisah, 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 bekisah aja. Wah, pian, apalagi nang asa sesuai lawan kita. Samalaman kisah kita aja nang dikisahkan. Kada kawa lagi orang bepander lagi sudah. Kisah saurang tuh pang. Ya memang bujur kita ni memang orang pejuang jua. Cuma pejuang kita ni udah diam aja lagi sudah. Syukuri aja kita ni ahli ibadah, ahli ilmu, ketuju nah bila kita penggerak kebaikan misalnya. Cuma jangan sampai syaitan di celah-celah itu masuk. Kaya apanya masuk? Ya dia, kaya apa tadi? Alhamdulillah seorang bang kada aku kaya apa? Sampai-sampai semua nang orang-orang nang lain tuh kada kelihatan lagi sudah. Pana. Urang tuh pana inya nang timbul. Padahal misalnya tuh lah, Pak Haji ini bah, umpat jua gotong royong, ini umpat jua gotong royong, ini umpat jua gotong royong. Tapi urang hilangan barataan. Seorang tuh pang sudah, pak iyanya sudah. Nah, itu membahayakan dalam segi ilmu tasawuf. Nyata sudah, kada ikhlas sudah itu sudah. Nah, jadi napa ngarannya, jaga amalan kita itu. Ya belajar. Amun kita nih lamun handak ikhlas tapi kada belajar, kada bakalan ikhlas. Sembahyang, sembahyang, sembahyang tapi kada belajar, pasti syaitan tuh masuk dalam awak kita tuh. Pasti sudah inya. Kaina ada sekali diungkit urang napakah, dihina urang kah, taungkaian gawian sidin barataan. Wah, aku nih urang pertama di sini tahu lah. Rumah Haji si Anu kadada balum, rumah guru tuh kadada lagi. Kadada barataan. Jadi aku pang bahari sudah. Aku pang bahari sudah barataan sini sudah. Mana buhannya tuh tahu apa-apa. Wahini warai buhannya rame. Nya taungkai pulang. Padahal bagus banar itu sudah. Luar biasa. Cuma syaitan ini nih nah. Kenapa ya? Karena kita kada di pengajian. Karena kita kada beilmu. Oh, bekisah tarus ai. Masih sidin tuh bahari. Jaka kada aku kaya apa kajar. Nah, iya jua sudah. Nah, jadi nang kaya itu tuh. Umpat. Jadi kadang-kadang mun kita sudah belajar nih nah, astagfirullah. Kadang-kadang bini maingatakan, "Kaya, oh, kaya, oh, abahnya. Sadang-sadang jangan bekisah ngintu tarus ja. Ini bujur kisahnya tahu lah, ikam kada tahu jangan." Bini dimamainya. Ikam bediam, ikam ini hanyar, ikam ini kada tahu kisah, aku nang tahu kisah di sini ja. Bediam aja sudah. Jangan tapi bekisah macam-macam kebaikan kita tuh. Kalau-kalau hilang, kalau habis. Nah, karena yang dipandang Allah itu napa ya? Hati tadi itu. Han berat kalo leh kaya ini leh. Mun kada belajar pian pasti sudah syaitan tu masuk. Nang melajari gin bisa jua kasih syaitanan jua. Cuma ya tadi karena kita sudah mulai tunggal dikitan mulai belajar terus. Jadi imam itu kadang-kadang terpaksa. Ya lah terpaksa. Pada di sini aja ada yang bisa. Napa aku tarus ja, han? Tapi maju aja jua saurang jua. Urang bila kada ikhlas tu jangan lagi maju. Ini ketuju jua saurang jua. Cuma bila bemamai lawan urang. Ayo buhan nang kada paham-paham ja, bagajih kada saurang di sini jar. Aku imam tarus kaya apa buhannya aja. Kan itu mudahnya di hati kita tuh bersuara nang kaya itu nah. Itu syaitan membisiki itu tahu lah. Gawi aja, gawi aja sudah. Ya nang sakali sabakas imam bemamai imam. Rajin biasanya bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Ya, Allahu Akbar nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arwaladdallin. Nah, surangan nyaring-nyaring banar. Napa pian mana? Kesal saurang ja. Nah, asal saurang udah kaya ini nih jar. Paham-paham buhannya nih jar. Nah, dah kita diam aja. Lillahi ta'ala aja sudah marah. Dah kita menolongi urang niatnya ya kalo. Masih apa lagi nang kadada kita misalnya. Tapi ya tadi itu pang kita niat mensyukuri kaya itu. Nah, alhamdulillah aku nih bisa bacaan-bacaan surah menyurah hafal. Nah, cuma yang tadi itu pang tinggal membersihi dalamannya lah gitu nah. Salawar simpak lagi ditapas. Maksudnya tuh salawar dalamnya tuh nah. Ikhlas tuh ya jaka istilah salawar, salawar dalam. Jangan sampai salawar dalam takaluar jadi Batman kena. Nah, urang kada ikhlas tuh ya salawar dalam takaluar. Besalawar panjang tapi di luarnya becawat nah itu tuh. Nah, itu. Tarabang am. Jadi Superboy kah bahari. Ah, nya becawat wara tarabang sidin tuh bahari kisah nang Superman kah itu ya lah. Becawat pulang itu tuh. Nang kada ikhlas sidin tuh makanya becawat takaluar gitu. Kaganangan Superman nih pinanya nih. Makanya tertawa ya lah. Terus lagi. Anu lah sebenarnya batukan nih ya, jaka dipariksa-pariksa ini bisa kena corona jua. Umi corona. Ayo yakin jangan tapi disambat-sambat hayalah. Dan tiada diterima akan amal ibadat melainkan dengan dia. Nah ya kalo nah dalam tasawuf nih ikhlas nih kunci keselamatan amal. Kada diterima jar amun kada ikhlas itu han. Mangku guru ulun kaya apa pang lih ulun maka anu ya anu mangalih cari ikhlas. Iya dulu gawi ha dulu. Gawi ha dulu. Kita urang awam nang ini ikhlasnya ikhlas nang pahabisan barang. Ya lah, yang penting gawi dahulu. Ya jar ulun mahadang ikhlas itu pabila manggawi. Bila manggawi kita. Dahulu tu lah ada saurang nang aulia nih di zaman Bani Israel, ahli ibadah, mangarang kitab berapa? 300 labih kitab. Sampai sidin tu terkenal jaka kita tu, wah sidin tu anu pengarang bujur. Pokoknya saduniaan urang tahu lawan sidin tu jaka Israel. Sakalinya lalu ujar Tuhan, wahai nabiku, padahi lawan tuh ahli ibadah nang pangarang kitab tuh, padahi lawan inya, gawiannya tuh kada ikhlas barataan. Nifak ada di hatinya, tuh munafik wara, inya handak terkenal, handak ini macam-macam. Padahi inya kada ikhlas aku, inya kada ikhlas ya Tuhan. Jadi aku kada menerima amalnya itu. Ujar Nabi, wahai pulan, wahai ahli ibadah, aku menyampaikan jar Tuhan, kitab-kitab pian, tulisan-tulisan pian, pian melajari ini tuh kadada ditarima oleh Allah. Karena pian tuh kadada ikhlas lawan Allah Ta'ala. Ah, jar sidin. Buangi sidin kitabnya barataan, semua karangan dibuang. Ampih maajar. Imbah itu pulang napa? Bukah ka gunung, bakhalwat dalam guha. Baibadah, baibadah, baibadah. Ya Allah, ulun ikhlas lawan pian, ya Allah, ulun ikhlas lawan pian aja sudah. Hai nabiku, padahi lawan tu nang bakhalwat dalam guha tu. Inya kada ikhlas lawan aku lagi. Inya handak disambat ahli ibadah pulang. Kan bagusnya sudah ya kalo. Ternyata Tuhan cari di hati kada ikhlas jua masih. Jadi akhirnya kaya apa pang ulun ni lah jar. Bahasa kitanya ni manui nabi nih. Kita aku buangi barataan sudah. Kemudian aku di gunung, kadada yang tahunya baik kecuali Allah aja lagi. Iya jar Nabi, tapi hatimu tu nah ada lagi, ada lagi nang engkau rasa lagi di situ nang lain pada Allah Ta'ala lagi. Jadi kaya apa pang aku nih? Lalu ujar Allah, padahakan lawan inya, suruhnya bajualan aja, suruh badagang aja. Lalu Allah Ta'ala wahyukan, suruh tulak ka pasar. Mapa ka pasar nih? Nah, Jadi bejualan, kemudian pulang nang kada nyaman barang pian, kada baik ja, dihina urang, ya kalo. Han, jadi urang-urang nang bejualan itu bisa jua ikhlas nya lah. Kada baik cil ampun pian nih ja, anu bagus nang semalam ja. Apa sekali sambat sama lagi ja. Wah, mungkai nih. Tampar kah ja. Ikam ini ja nah itu. Jadi sampai-sampai napa disuruh urang ini, ini anak yatim disapui di kepalanya, kemudian ada urang ditolongi sidin, anu tadudi mamasar nah lapah banar beusaha ya lah, urang tutupan sudah. Nukar kah? Kada jar urang. Nukar kah? Kada. Ada urang nang maangkat, jar urang maangkat barang, tulungi sidin, tulungi sidin. Nah, lalu jar Tuhan, "Hai nabiku, padahakan lawan si pulan bin pulan itu, ini nang kukahandaki tu. Inya kadada lagi sudah mau membantu urang, padahal mun dahulu, bah kita rasa-rasa, pian tu lah misalnya mencium tangan tuan guru, mun kada barasih hati guru ni mah." Ya. Suruh nah dipaksa lah urang. Ya nggak? Nah, hati ini nah, hati ini tuh nah anu tadi tuh. Jadi makanya ada sebagian ulama-ulama tuh ada nang baju biasa aja, kada hakun anu tuh pang. Baca doa salamat aja kada hakun, takutan tuh nah dalam hati. Ada nang bedagang aja, ada nang tukang nah pemulung aja, ada nang bejual sayur aja misalnya. Jadi lebih selamat seperti itu. Kenapa yo? Karena urang tadi tuh handak mencari ikhlas tadi tuh nah. Handak mencari murni lawan Allah Ta'ala tuh kadada. Nah, jadi luar biasa tuh lah. Jadi ikhlas itu penting banar. Tapi nang kaya kita-kita nih belajar dulu. Penting belajar dahulu ya lah. Belajar dahulu. Kena insya Allah kena ya jalan tadi tuh. Bila sudah Tuhan sayang, bila sudah Tuhan sayang, bari Tuhan lagi sudah. Ulun lihat tuh lah jua, maaf banar karena ini guru-guruan ya lah nih. Nah, kalau guru sama am jua kadang-kadang kita. Jadi urang tuh kawa pander ikhlas karena sudah tuhuk, sudah kada ikhlas. Sudah melewati jalan-jalan tuh sudah. Guru, pian guru kena lah anu bebacaan anu di langgar ulun, misalnya nih, misalnya nih. Ya, nggih, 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 nggih. Kayaknya habar datang. Sebulan kemudian, maaf guru kada jadi pian. Kada jadi pian. Kenapa? Ada guru lain nang bepadah, aku haja di langgar pian. Maka sudah guru si anu sudah. Jangan, aku haja aja sudah. Nah, mun nang kaya itu, wahini sidin ikhlas banar sudah. Mun dahulu bisa haja menemui nang kaya itu istilah kita tuh lah. Jadi kalau orang-orang tuh, kalau ada nang ikhlas, pandai ikhlas tuh, itu dahulu tuhuk jua kada ikhlas sudah. Wahini sudah nyaman, sudah ya Allah, sudah gawi tiap hari, maajar tiap hari, hujan panas, ikhlas saja akhirnya. Nah, sama aja ulun pian kita-kita nih barataan membantu urang, ya lo, ka masigit, kemudian beamalan macam-macam. Imbah sudah tuhuk jadi amalan, kada apa-apa lagi, kada ada mengharap-harap lagi sudah. Nah, panjang, bang sudah cukup sudah. Kada kerasaan ya lah, pian kada kerasaan, ulun kerasaan aja. Cukup aja dulu, kena sambungannya minggu kena pulang. Yang penting ada sedikit ya lah kuncinya nih. Artinya kada mau ikhlas tuh datang bedahulu. Ikhlas tuh gawi dahulu, gawi dahulu, kaina dibari Tuhan. Sampai Allah Ta'ala, ya Tuhan, aku cinta lawan ikam. Sekarang rahasiaku ni kada kusampaian si anu, kada kabarataan, nah wan ikam kubari nah. Sedikit dahulu. Kena makinnya rajin dibari pulang sampai bersihnya, sampai ikhlas begawi, bujur-bujur sudah. Nah, jadi ikhlas itu datangnya kadanya langsung-langsung tuh pasti melalui amal ibadah. Kemudian sambungannya insya Allah disambung di minggu akan datang. Minggu akan datang nisfu Sya'ban sudah, ini nisfu, maksudnya bulan Sya'ban sudah. Mudah-mudahan panjang umur ya Allah, sehat walafiat. Kemudian pulang kita betamuan lawan bulan Sya'ban, bulan Ramadan, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Semangat ibadah kita terus dihidupakan, diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak kita yang saleh-salehah, dan kita mudah-mudahan seandainya kita habis umur husnul khatimah, mati baiman, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum.